oedden ni reit ar lan y llyn yna. Awstria. Bore da. Hyfryd eich gweld chi gyd. Croeso i chi i'n gwasanaeth ni bore yma. Braf cael cyfarfod fel hyn yn enw Iesu Grist i waddoli fo yn y gobaith ac yn gweddio y bydd o'n siarad ac yn ymwneud â ni yn ei ras y bore yma. Dwi'n mynd i gychwyn efo chydig o gychoeddiadau. Felly, da ni'n cario ymlaen hefo'n astudiaeth o lyfr y diarhebion heno. Da ni'n mynd i fod yn edrach ar yr thema o siarad a geiriau, be da ni'n dweud, pryd da ni'n dweud pethau, pa effaith be mae pobl yn ei ddeud yn gael yna ni. Felly, os da chi eisiau paratoi, os chi'n darllen diarhebion pennod 12, mi fyddwn ni'n neidio o le i le hefyd, ond mae yna lot o be fyddwn ni'n drafod yn diarhebion pennod 12. Fe hwnnw am 6 yn y siop heno. Yna cyfarfod gweddi nos Ferchar yn hyd Dafydd a Gwenan, lle byddwn ni'n cael clywed am daith Dafydd i'r India a'r gwaith fi oeddwn ni'n neud yn hyfforddi yn fanno. Chwefror a Selar yr un amser ag arfer yn festri Ebenezer nos Wener. A wedyn dydd Sul nesaf, cofiwch, dim gwasanaeth bora, dim gwasanaeth na cyfarfod nos, ond mae gennym ni wasanaeth arbennig, mae gennym ni wasanaeth bedydd am 2:30 yng Nghapel Penrallt, bedydd Lydia a Lowri. Felly, da ni'n gweddio bydd hwnna yn achlysur arbennig, yn fendith iddyn nhw ac i ni fel eglwys. Felly, gweddiwch am hynny a cofiwch 2:30 prynhawn dydd Sul nesaf. Dyma y tro ola ar hyn o bryd y byddwn ni'n cyfarfod yn Neuadd Rhiwlas. Mi fyddwn ni'n mynd ar daith o hyn ymlaen. Felly, dwi'n rhoi rhagrybydd i chi. I wneud yn siŵr bod chi ddim jyst yn neidio yn eich ceir ac yn dod i'r Rhiwlas yn automatic. Nid fama fyddwn ni am yr wsnosa nesaf, ond cadwch eich llygyd ar agor am fwy o wybodaeth. Y gobaith ydy y byddwn ni'n gallu mynd i un o neuaddau'r brifysgol ym Mangor, a na ni roed y manylion yna i gyd i chi pan da ni wedi cael cadarnhad a mae pob peth yn ei le. Cofiwch am David Job bore yma, sy'n pregethu yn Llanarchymedd. A hefyd, mae'n fora yn ben wsos arbennig i ni longyfarch ac i ddeud penblwydd hapus wrth nifer ohono ni. Mae Ben yn cael ei penblwydd, mae Sarah yn cael ei penblwydd, mae Lydia yn cael ei penblwydd i gyd o fewn y dyddiau nesaf, dwi'n meddwl. O, mae Daniel newydd ysgwyd i ben, di Lydia ddim yn cael ei penblwydd. Yndi, fa ma chdi'n ysgwyd i ben, Daniel? O, dim heddiw, na, dros y dyddiau nesaf nes i ddeud. Iawn? Ond llongyfarchiad y mawr a gobeithio newch chi fwynhau y dathlu, be bynnag fyddwch chi yn ei wneud. A hefyd, da ni eisiau llongyfarch Dylan a Sogol, a mae gen i ni chydig bach o lyniau i chi. Oedd y brodas wsnos i ddoe mewn lleoliad hyfryd ar lan llyn yn Awstria, a da ni yn gweddio bendith anyn nhw wrth iddyn nhw gychwyn bywyd priaddasol, ac oedd hi yn hyfryd cael bod yna yn dathlu, yn addoli'r arglwydd, ac yn gwrando ac yn mwynhau yng nghwmni teulu a ffrindiau. Felly oedd hynny'n hyfryd. A hefyd, wsos dwytha, da ni'n gwybod bod yna nifer ohonoch chi wedi bod yn y gwersyll. Yma ni. A da ni'n mynd i gael gair bach sydyn hefo Anna ac Ania. Maen nhw'n mynd i ddod ymlaen i roi chydig bach o'i argraffiadau nhw o'r gwersyll. So chi'n dod ymlaen i fama. A wedyn, gan i glwad, be oeddech chi yn feddwl oedd y peth gorau am y gwersyll? Iawn?
Mae'n reid hwn i chi, fel bod pawb yn gallu clywed. Wps. Iawn. Felly, gewch chi ddeud wrth bawb, be oedd y peth gorau am y gwersyll? Daniel, mae'n iawn, gyd i aros yma. Iawn. Gewch chi ddeud, be oedd y peth gorau am y mini gwersyll yn Rhodri Groes? O'n i'n meddwl bod yn gwestiwn anodd. Oedd ni wedi mynd i edrych a ffynus o pan oedd i cael challenges. Mynd i dre, prynu stwff a challenges. Iawn, gwych. Ania? Gallu treulio amser gyda Cristnogion arall a gweld ffrindiau. Hefyd, treulio amser yn Cristnogion a gweld ffrindiau. Daniel? Bob dim. Bob dim. Gwych. Pob peth yn wych. Iawn. Reit, un cwestiwn anodd o'n iawn. Nes i ddim paratoi chi ar gyfer hyn. Am be oedd Steff yn pregethu wrth ystwytha? O, da. Dewch, deud wrth bob. Tair gardd ar garddwr. Tair gardd ar garddwr. Oce, dedwch wrtho fi, pa gardd bodnant yn un? Na, oce, iawn. Be oedd y tair gardd, ta? So, gardd gyntaf o gardd Eden. Gardd Eden, addag efa be nath ddigwydd fanna, ia. Be oedd yr ail ardd? Gardd Getsemana. Gardd Getsemana. Lle oedd Iesu jyst cyn cael ei groesoelio a'r trydydd gardd? Ac y trydydd gardd oedd Iesu wedi cael lle oedd y bedd. Ar ôl iddo fo gael ei atgyfodi, ia? Ar fora dydd y Pasg. Hyfryd. Diolch i chi. Diolch i chi. Gawch chi mynd i ista. Diolch fawr iawn i Steff a y swogs a'r arweinwyr eraill am roi o'i hamser. Nawn ni weddio, ac yna mi nawn ni gychwyn addoli yr arglwydd yma'n gilydd. Dwch ni droi at Dduw. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn teyrnasu. Dy fod ti wedi anfon dy fab i'n byd ni. Mwyn achub ar ôl y dinistyr yng Ngardd Eden. Mwyn deud, nid fewyllus i, ond gwneler dewyllus di yn y ring yna yng Ngardd Getsemane. A da ni'n diolch dy fod ti, Iesu, wedi mynd i'r groes i dalu'r pris am yn pechod ni, wedi codi'n fyw o'r bedd, a dy fod ti'n yn galw ni wrth yn henwa heddiw, trwy'r efengil, yn deud, dowch i fy nili ni, dowch i ymddiried yna i. Arglwydd, da ni'n gweddio bydd yr hyn gafodd i rannu yn ystod y mini gwersyll yn dwy'n ffrwyth, yn gwreiddio'n ddwfn yng nghalonna'r plant ar ieuenctid oedd yna. A da ni'n diolch arglwydd am brodas Dylan a Sogol. Yn diolch bod ni yn gallu dathlu penblwyddi, a trwy'r cyfan arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn llenwi yn golygon ni. Y byddwn ni'n gweld pwy wyt ti fel tad, mab ag ysbryd glân yn odidog, yn hyfryd yn golwg ni, fel bod ni trwy waith dysbryd isio daddoli di, isio canu dy glod di. Diolch i ti felly am dy gariad, diolch i ti am y maddeuant yr ydyn ni'n llwyr ddibynnol arno fo. Nid i'n bendithio ni wrth i ni addoli, wrth i ni geisio dy wyneb di, wrth i ni ofyn arglwydd dangos dy hun i ni fel ag yr wyt ti. Da ni'n gofyn hyn i gyd rwan, yn enw ac yn heiddiant, i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yr thema fydd yn mynd trwy'r gwasanaeth bore yma ydy meddwl am Iesu yn y deml. Dyna fydd y darlleniad glywyn ni yn nes ymlaen. Ond wrth gwrs, mae'r deml i weld trwy'r Beibl i gyd. A dyma ni un esiampl o Salm 27, lle mae'r salmydd yn deud fel hyn. Gofynnais i'r arglwydd am un peth. Dyma be dwi wir eisiau. Dwi eisiau aros yn hir arglwydd am weddill fy mywyd, i ryfeddu ar heilioni'r arglwydd a myfyrio yn ei deml. Wan, da ni, fel eglwys, yn mynd o le i le. Nid un teml ganolog sgynno ni, ond yn ystod y gwasanaeth bore yma, da ni yn gweddio y cawn ni fod hefo'n gilydd yn ceisio'r arglwydd i ni ryfeddu at ei heilioni fo, at ei ras a'i gariad, bod ni'n gallu gofyn i Dduw yn helpu ni i fyfyrio ar pwy ydi o a be mae o wedi wneud drosto ni. A da ni'n mynd i wneud hynny ar gân i ddechrau. Cân sydd yn deud, dyma pwy ydw i, arglwydd,
dwi eisiau dod i daddoli di. Arglwydd dyma fi, rho fy hun yn llwyr i ti, profais rym y gras gefais yno ti. Ac arglwydd gwn yn wir fod bydd pob un gwendid sydd yno fi yn diflannu'n llwyr trwy dy gariad a thras. Dal fi'n dyn, diogel yn dy gwmni. Dyna da ni eisiau wrth addoli, bod ni'n ymwybodol o bresenoldeb Duw, a bod ni'n dod yn fwy ac yn fwy ymwybodol, bod ni'n ddiogel yng nghwmni Iesu Grist. Tyn fi nes at dochor di, a thysbryd wna i'm godi fel yr eryr, i hedfan gyda thi, ti sy'n fy nghynnal i, trwy dy gariad a thras. Dwch ni godi i ganu. byddi di'n cynnal ni, y byddi di trwy dysbryd yn codi'n golwg ni at pwy ydi Iesu. Nid yn unig y diogelwch sydd yna i ni rwan, ond bod o'n diogelwch tragwyddol i bawb sydd yn troi ato fo mewn ffydd. Gnad y waith yn plith ni, arglwydd helpa ni wybod dy fod ti ddim yn dduw pell, Duw sydd yn cuddio oddi wrtho ni, ond Duw sydd wedi dod yn agos yn dy fab Iesu. Duw sydd yn trigo ynom ni yn dysbryd glân. Arwain ni felly. Arglwydd boed i ni fod ar agor i waith dysbryd di yn yn puro ni, yn goleuo ni, yn symud ni. Amen. Na mi gario ni mlaen i addoli yn canu gan Pirang Halon ni, gad i'n fod fel aur ac arian gwerthfawr. Pirang Halon ni, gad i'n fod fel aur coeth.
Wel, da ni am droi at yn darlleniad ni o'r Beibl bore yma. A da ni'n mynd i fynd i'r union un lle, ac oeddech chi wrth ystwytha, dweud y gwir, ail benod Ioan, o fydd i ddim yr union un bregath. A mae Juda am ddod ymlaen i ddarllen i ni a fydd yr adnodau fyny ar y sgrin. Cofiodd ei ddisgyblion ei fod wedi dweud hyn, a dam nhw'n credu'r ysgrifau sanctaidd a beth ddwedodd Iesu. Diolch yn fawr. Dyma fyddwn ni'n edrych arno fo nes ymlaen yn y Gwasanaeth. Blant, da chi'n gorfod dod i ffrent, gewch chi os da chi eisiau? Na, oce. Dwi eisiau gwybod, da ni'n mynd i chwarae gêm o'r enw, pwy sydd ar hawl? Pwy sydd yr hawl i wneud y pethau gwahanol yma, iawn? Atho nifer ohono ni i Awstria wsos dwytha. Ac yn y maes awyr, oeddan ni'n gorfod gwneud rhywbeth arbennig efo hwn. Llaw i fyny, os ydych chi'n gwybod be di hwn. Di'n dweud? Cynan. Passport cywir. Pam ydych chi'n meddwl bod ni angen hwn i fynd i Awstria? Ceici? Hollol gywir. Mwyn iddyn nhw wybod pwy ydw i. I mewn yn hwn de, mae yna lun ohono fi'n edrych yn sal iawn. Ac felly be oedd yn digwydd, oedden ni, pawb ohono ni, wel, o pawb ddim yn rhoi passport fi, o pawb roed i passport i hun, ac o'na berson yn y maes awyr yn Awstria yn edrych ar hwn, a wedyn yn edrych ar yn gwyneb ni, a hyd yn oed pan oedden ni'n dod nôl yn Manceinion, nid person oedd yna'n peiriant yn edrych ar hwn, a wedyn yn edrych ar yn gwyneb ni, i wneud yn siŵr na ni oedd ni. A'r person yna, oedd ganddyn nhw hawl i wneud rhywbeth. Chi'n gwybod be? Os na ni'n mynd ymlaen i'r llun nesaf, allwch chi weld, oedden nhw yn edrych yn eitha blin. Nid yr union ddyn yna oedd o. Dwi'n meddwl fyswn ni yn y carchar tas wedi tynnu llun y dyn yna, yn Awstria. Be ydych chi'n meddwl oedd gynnu nhw hawl i wneud? Hefo hwn. Chi'n meddwl? Elaine? Da iawn. Nhw oedd gyda'n hawl i benderfynu o'n i'n cael mynd mewn i'r wlad neu gorfod mynd yn ôl. Tasa nhw'n meddwl bod fi ddim yn debyg i'n llun passport, neu tasa nhw am ryw reswm yn meddwl bod fi'n ddyn drwg, fo, y plisman yn Awstria, fysa di gallu dweud, nôl i Gymru a chdi, da ni'n misio chdi yn y wlad yma. Mae gynnu fo'r hawl i wneud hynny. Wan, tasa staff di dwy'n ym passport sy'n y maes awyr, a dweud, ti'n mynd cael dod mewn i Awstria, so fa di gallu gwneud hynny, ond fysa pobl Awstria ddim wedi rhoi'r hawl iddo fo wneud hynny na. Oce, be am ni fynd i'r llun nesaf? Pwy sgyn yr hawl i ddeud wrthon ni pa mor gyflym ydyn ni'n cael gyrru ar y ffordd? Ia? Y llywodraeth, ia. Pwy sydd ar hawl i stopio ni os da ni ddim yn gwrando ar y llywodraeth? Plismin, ia.
Ydy rywun yn cael deud yn Rhiwlas, da chi'n cael mynd 100 milltir yr awr trwy Rhiwlas? Na. Dim ond rhai pobl sydd ar hawl, de. Reit, yna ni'n gael un ola. Iawn, mae hwn yn bwysig iawn i chi. Pwy sgyn yr hawl i ddeud wrthych chi cymrwch y ffisig yma? Anna yn pwyntio at mam. Cywir. Rwy'n arall? Elain? Mam a dad? Ia? Cynan? Doctoriaid? Daniel? Nain a taid? Da iawn. Fysa chi... na, ddim gofyn y cwestiwn fel yna. Oes gan eich ffrindiau chi hawl i ddeud wrthych chi am gymryd ffisig? Ne. A cyngor bach i chi, os oes na ffrindiau'n deithio chi, cymwch y ffisig yma, cymwch y tablet yma, peidiwch. Da ni'n trystio doctoriaid, da ni'n trystio pobl mewn fferyllfa, pharmacists, a da ni'n trystio mam a dad neu nain a taid yn dydan, i roed y ffisig sydd yn gywir i ni. Oce. Hwn di cwestiwn ola. Ella bod hwn, ella chydig bach yn anoddach. Pwy sydd gan yr hawl i ddeitha ni be i wneud? Lleici. Oedd o'n gwestiwn hawdd. Dyw, neu pwy da ni newydd glywed sôn amdano fo yn y darlleniad bore yma? Yn y deml. Pwy oedd yn y deml? Iesu. Be da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo bore yma ydy bod gen Iesu hawl, neu gair mawr ydy mae gen fo awdurdod i ddeud wrtha ni sut i fyw yn bywyda. I ddeud wrtha ni be i wneud a be i beidio wneud. A mae'r Testament Newydd yn dangos i ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol sut fath o awdurdod neu gallu a hawl sydd gan Iesu. I ddeud wrth bawb sut maen nhw fod i fyw i bywyd. A dim ond un esiampl, da ni wedi bod yn meddwl am wirthia neu arwyddion Iesu Grist oedden ni'n edrych bythefnos yn ôl. Wel, mae yna un gwirth mae Iesu yn ei wneud, os da chi'n cofio'r hanes, amdano fo yn tawelu y storm. Ac ar ôl i Iesu dawelu'r storm, da chi'n gwybod beth nath o disgyblion wneud? Na ni roed yr adnod i fyny o Marc penod 4. Ar ôl i Iesu stopio y gwynt a'r glaw a'r tonna, oedd y disgyblion wedi rhyfeddu, oedden nhw rioed wedi gweld ffasiwn beth. Roedden nhw wedi sefrdanu'n llwyr, a dyma nhw'n deud, pwy di hwn am Iesu? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn ei fyddhau iddo. Mae hyd yn oed y tywydd yn gwrando ar air Iesu, achos mae gynno fo'r awdurdod fel Duw. A mae hwnna'n rhan bwysig i ni fel Cristnogion, da ni'n trystio Iesu Grist, achos bod o di marw ar y groes, bod o'n caru ni, ond hefyd da ni'n gwrando ar Iesu, da ni'n ufuddhau iddo fo fel oedd y gan dwytha yn ei ddeud. A mae hwnna'n gallu bod yn anodd weithiau. Dyna pam, fel Cristnogion, da ni'n gweddio am help Duw i ni wrando ar be mae Iesu yn ei ddeud, fel bod yn bywyd ni yn cael ei siapio ganddo fo ym mhob agwedd. Diolch i chi am yn helpu fi. Nawn ni gael gweddi cyn i ni ganu yr emyn nesaf a gael chi fynd trwodd i'r ysgol Sul yn yr emyn. Dewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni'n diolch dy fo ti, yr un sydd ar holl awdurdod, a'r gallu, a'r nerth, a bod hynny i weld yn dy fab Iesu Grist. Da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n rhaid calonnau i ni sydd i anrhyfeddu wrth weld gallu Iesu, ond hefyd calonna sydd yn dyheu am gael gwrando, am gael ufuddhau, am gael ildio i dewyllus a dair di. Trwy dysbryd, ni di weithio arna ni. Nid yn unig bore yma, ond o ddydd i ddydd. Da ni isio dy garu di'n fwy a bod y cariad hwnnw yn arwain at i fuddod. Nid i fuddod achos bod o'n edrach yn dda i bobl eraill, ond i fuddod achos bod ni isio dod yn debycach i ti, achos bod ni isio dyfoli di a byw clod i ti ym mhob peth da ni'n wneud. Maddau ni pan ydyn ni'n methu, ac arglwydd rho oleuni i ni yn yr ysgol Sul, yn y Gwasanaeth, i weld pa mor fawr ydy'r arglwydd Iesu, a bod hynny yn newid y newyllus ni, newid yn dymuniad ni i fod am i ddilyn o, oherwydd be mae o di wneud drosto ni. Parhau i fendithio ac i arwain felly ysgol i fod yn dda, achos bod ni'n gofyn clod i dy fab Iesu Grist. Amen.
Ydyn ni wedi ganu rwan, canu emyn sydd yn dangos sut bod Iesu yn rhagori, bod Iesu yn well na'r holl bethau a pobl oedden ni'n clywed amdanyn nhw yn yr Hen Testament. Oeddech chi yn y mini gwersyll yn sôn am yr ardd, sôn am Adda ac Efa, mae Iesu wedi llwyddo lle mae Adda ac Efa yn yr ardd wedi methu. Iesu'r Adda sy'n rhagori, mab i Dduw a mab y dyn. Yn yr ardd, pan demtiwyd yno, safau'n gryf heb ildio dim, ef sy'n cyfiawnhau'r llaweroedd, gwneud lot o bobl sy'n trystio yno fo yn iawn hefo Duw, gan roi bywyd newydd un, trwy farwolaeth symud melltith, sathrwyd Satan drwy rym. Dewch ni weddio fo'n gilydd.
O arglwydd, da ni yn dy glodfori di. Fod Iesu wedi dod, a'i fod o yn arglwydd, yn ben y dechrau, y diwedd, ac wrth i ni fyfyrio ar Iesu, ar hyn mae o di wneud, da ni'n gofyn am dy gymorth di i'n eneidio, ni allu deud, Haleluia, Amen. Mae hynny'n wir, a da ni eisiau iddo fod yn fwy ac yn fwy gwir o ddydd i ddydd i ni. Yn temtasiynau, yn ryswch bywyd, yn yr ofna a'r digalondid sy'n gallu dod i'n rhannu. O dad, tywys ni trwy dysbryd at ben mawr yr eglwys. I sylweddoli i fod o wedi talu'r pris unwaith am byth. Dod i agor y ffordd, a bod gynnon ni newyddion rhyfeddol i'w rannu ar byd amdano fo sydd yn fyw yn teyrnasu, sydd yn galw pobl i'w deyrnas o heddiw. A da ni'n gofyn arglwydd y byddwn ni'n cael yn cadarnhau yn ffydd wrth i ni glywed, wrth i ni fyddhau, wrth i ni gerdded a rhodio yn yr ysbryd yn dilyn Crist, yn ei garu fo, yn ei drysori fo. Arglwydd nid i faddau ni. Bod ni yn llwyddo i beidio troi'n golwg, i beidio myfyrio ar Grist a'i aberth ar dy gariad di. Ti'n gwybod sut mae yna ni? Ti'n gwybod sawl blewyn sydd ar ben bob un ohono ni? A be di cudd feddylia yn calon ni? Maddau ni arglwydd. Bod yn serch ni'n gallu bod mor oer. Bod yn penderfyniad a newyllus ni i wneud yr hyn sydd yn gywir yn gallu bod mor gyfnewidiol, yn gallu bod mor woblu. Da ni'n gofyn y byddi di yn bwydo ni. Yn dysgu ni sut i dygaru di, sut i garu'n gilydd, a sut i ddod yn ôl ata ti arglwydd Iesu, ddydd ar ôl dydd, efo'n euogrwydd, efo'n methiant, efo'n gobeithion, y rhwystredigaeth, y siomedigaethau'r holl bethau na da ni'n gario hefo ni. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn cyfarfod ni mewn ffordd arbennig wrth i ni fod yn daddoli di fel dy bobl di fel eglwys. Lle bynnag yda ni yma'n Rhiwlas, yn y bedydd dy Sul nesa, a da ni arglwydd yn dyheu y byddi di yn bendithio y gwasanaeth ni arbennig hwnnw. Lle da ni'n tystio i waith dy ras di, yn cyhoeddi bod dy ddilyn di ac ymddiried yno ti yn golygu bywyd newydd, glanhad, bod yr hen ni wedi groesoelio gyda Christ a bod na ni newydd yng Nghrist. Ni'n gweddio dy fendith di ar Lowri a Lydia. Yn wir arglwydd, da ni'n gofyn dy fendith di ar yn plant a ni enctid i gyd, yr rhai fuodd ar y gwersyll a'r rhai na fuodd. Ni'n diolch arglwydd am y cyfle yma i gael bod yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd yn anogaeth i bobl o bob oed. A da ni'n gofyn y bydd eglwys di yn gwneud hynny ym mhob rhan o'r byd. Achos wrth ddeud bod ni'n frodyr ac yn chwiorydd, da ni yn cydnabod bod ni'n frodyr ac yn chwiorydd i bobl da ni rioed wedi cyfarfod o'i blaen. Yn Awstria, yn India, ledled y byd. A mae'n rhyfeddod i ni allu deud yn Gymraeg bore yma bod ni yn canmol enw pen mawr yr eglwys, ond bod yna bobl o bob cenedl, llwyth ac iaith yn gwneud hynny rwan hefyd. Ac y byddwn ni yn gwneud hynny am dragwyddoldeb rhyw ddydd. Atgoffa ni o'r hyn sydd yn wir, atgoffa ni am y pethau gwych hynny, y byddwn ni yn cael ei brofi rhyw ddydd yn dy bresenoldeb di, lle mae'r holl bethau sydd yn tynnu ni lawr, y pechod, y marwolaeth, y poen i gyd wedi cael ei sgubo ymaith o herwydd dy waith di, Iesu. Rhoi ni syched am dy gwmni di, rhoi ni syched i fyw dy glod di. Da ni'n gofyn hyn ac yn cyflwyno'n gweddia personol i ti rwan yn gofyn arglwydd gwneler dewyllus di. Clod i Iesu Grist. Amen. Wel, bythefnos yn ôl, oedden ni'n meddwl am briodas.
Ac mi oedden ni'n sôn am Iesu mewn priodas yng Nghana Galilea, lle daeth gwyn i ben ac yr oedd yna banic. A dwi'n siŵr oeddech chi fel fi yn dychmygu y sefyllfa yna. Y llawenydd, y bwyd, y bobl, y gorfoleddu, yna'r poeni, a'r rhyfeddu erbyn diwedd. Y rhyfeddu ar ran Mair, a'r disgyblion, maen nhw'n cychwyn gweld rhywbeth o goniant o sblander Iesu. Ond heddiw, dwi eisiau chi ddod hefo fi i le gwahanol. Da ni'n neidio ymlaen, nid i brodas, ond da ni'n neidio ymlaen i'r deml bore yma. A dwi eisiau chi ddychmygu hefo fi, a mae chydig bach yn anodd, os da chi'n wedi bod mewn teml fel dwi heb, mae chydig bach yn anoddach dychmygu teml, ond dwi eisiau chi ddod hefo fi i'r man yna, lle mae yna nid llawenydd, a gorfoleddu, a llwyth o fwyd, a chanu. Ond dwi eisiau chi ddod hefo fi i Jerusalem hefo cannoedd o filoedd o bobl yn dod i addoli, a mae Iesu yn clirio'r deml. A dwi eisiau chi ddychmygu hefo fi sut fysa chi'n teimlo tasa chi'n un o'i ddisgyblion o. Sa chi'n ofnus? Sa chi'n poeni? Be mae'n mynd i wneud nesaf? Be mae'r awdurdodau mae'n mynd i wneud? Mae di upsetio pobl bwysig iawn. Sa gennych chi gwylydd? Iesu, stopia. Ti'n creu traffath i chdi dy hun yn fama. Paid a mynd yn erbyn yr awdurdodau. Mae'n y deml. Mae pawb yn gweld beth ti'n neud. Da ni'n mynd i edrych ar yr hanes yma am Iesu'n clirio'r deml, a da ni'n gorfod cydnabod, bod hwn yn un o'r arwyddion, dydy hi ddim yn wyrth yn yr un ffordd na di. Yn yr un ffordd a Iesu'n troi dŵr yn win, ond eto mae hi'n arwydd clir o pwy ydy Iesu mewn ffordd arbennig. Ac felly, fel ac yr oeddwn ni'n edrych ar Iesu yn troi y dŵr yn win, ac yn gofyn cwestiynau ynglyn â be mae hyn yn ddangos i ni am Iesu, a be mae o wedi dod i wneud, da ni'n mynd i wneud yr union yn un fath y bore yma. Wrth feddwl am Iesu'n clirio'r deml, be mae o'n i ddangos i ni am Iesu, a be mae o'n i ddeud wrthon ni am pam mae Iesu wedi dod i'r byd. Ond wrth i ni wneud hynny, wrth gwrs, mae rhaid i ni feddwl chydig bach ynglyn â'r deml. A dyna lle mae'n mynd yn anoddach i chi a fi, sydd ddim hefo'r cefndir i ddewig, ella bod ni'n gyfarwydd â'r deml o'r Hen Testament, ond dydy o ddim yn rhan o'n bywyd ni na di. Iesu, ac i'w gyndeidio fo, ac i'w ddisgyblion o, mi oedd y deml yn ganolbwynt i bywyd ysbrydol nhw, i bywyd cenedlaethol nhw. Mi oedd bob dyn yn ôl y gyfraith i ddewig, mi oedd bob dyn yn gorfod mynd i y deml yn Jerusalem, i wyliau arbennig i ddewig, y Pasg, gwyl y pebyll a gwyl yr wythnosau. Felly oedden nhw'n mynd 2 gwaith y flwyddyn, bob blwyddyn, i Jerusalem. Ac o'na gannoedd o filoedd o bobl yn mynd i'r lle yma, mwyn addoli, mwyn ceisio bendith yr arglwydd hefo'i gilydd. Wan, sgynnon ni ddim profiad cyffelib nagos. Ella bydd o ddim yn help o gwbl digwyr, ond dychmygwch fod yng Nghaerdydd yn ystod un o'r gemau rygbi pan o Cymru gwneud yn dda. Cannoedd o filoedd o Gymru, nid yn unig o Gymru, ond o bob rhan o'r byd yn dod, ac o'na excitement, ac oedden nhw i gyd yn y ddinas na yn mynd i'r un lle. Os da chi'n ffarmwrs, mi fysa fo'n rhywbeth tebyg i mynd i'r sioe fawr, mae pobl o bob man yn dod, a dyna maen nhw wedi arfer wneud. Ond dio ddim yn gyffelybiaeth dda, achos mae'n gymaint mwy na hynny. Achos oedd yr Iddewon yn mynd yna, achos bod Duw wedi gorchymyn, dyma lle dwi yn preswylio, dyma lle dwi yn bod hefo fy mhobl. A dyma lle mae cenedlaethau wedi dod mwyn i'r aberth gael ei wneud. Mwyn i'r berthynas yna barhau rhwngtha i y Duw sanctaidd a chi yn eich pechod ac yn eich angen. Oedd o'n ganolbwynt i bywyd nhw. Maen nhw wedi arfer efo beth sydd yn digwydd yna, mae yna offeiriaid yna, diwrnod ar ôl diwrnod, blwyddyn ar ôl blwyddyn, yn aberthu,
yn glanhau, mae'r pethau ma'n rhan o'i gwead nhw, ac un diwrnod maen nhw'n gwneud be maen nhw wedi arfer wneud, a mae Iesu'n dod a mae o yn rhigo y sgript yn llwyr. Ac yn dweud, na, da ni ddim yn gwneud hyn. Dychmygwch y sioc. Dychmygwch yr gair Saesneg sy'n dod i fy meddwl i, yr outrage. Be? Yn y deml? Mae o'n cael gwarad o'r bobl yma da ni wastad di weld yn y deml? Mi fysa fo yn chwildro. A'r cwestiwn i ni ydy, wel, pam? Pam mae Iesu'n gwneud hyn? Pam bod o mor bwysig iddo fo wneud yr arwydd yma yn y deml, os liciwch chi, pam mae'r stakes mor uchel? Mae o'n ei wneud o, da ni yn gweld o'r darlleniad, yng nghyfnod y Pasg. Felly, mae pawb yn mynd i fod yna. Chyfo, nid ar ryw off-day, lle mae yna chydig bach llai o bobl yn Jerusalem. Na, mae pawb wedi ymgasglu yna, felly mae'r hyn mae o'n ei wneud yn cael effaith enfawr. A da ni eisiau gwybod pam mae o'n ei wneud o. A'r cwestiwn mae siŵr ydy, be ydy'r broblem hefo'r cyfnewidwyr arian? Achos nhw ydy'r rhai mae o yn i cicio allan o'r deml, ynde? Y cyfnewidwyr arian a'r bobl oedd yn masnachu anifeiliaid, mi oedd gynnyn nhw rôl sy'n gwneud synwyr. Os oes gennych chi bobl yn dod i Jerusalem o bell ac agos, mi oedden nhw i gyd yn dod ac mi oedden nhw i gyd angen aberthu anifal i wneud yn iawn am eu pechod. Felly os ydych chi'n dod o gannoedd o filltiroedd i ffwrdd, oeddech chi'n mynd i ddod a'ch gafr hefo chi, nag ydych? Oedd o'n ymarferol. Oedd o'n ymarferol i chi gael miloedd o bobl yn dod â miloedd o ddefaid a geifr hefo nhw. Felly, be oedden nhw'n wneud yn gyfleus, yn Jerusalem, mi oedd yna farchnad. Mi oedd yna bobl a'i gwaith nhw oedd gwerthu anifeiliaid i fod yn aberth. A dydy Iesu, mae rhaid i ni bwysleisio hyn, dydy Iesu ddim yn deud yn ei hanfod bod y bobl yma'n anghywir. Be mae o'n ei ddeud ydy lle a phryd maen nhw'n gwneud i masnachu ydy'r broblem. Felly maen nhw'n dod ac maen nhw yn gwerthu yr anifeiliaid yma mwyn i'r bobl allu addoli, allu cael anifal wedi ladd mwyn gwneud yn iawn am eu pechod nhw. A mae'r cyfnewidwyr arian yn chwarae rôl, yn union fel o'n i angen euros pan o'n i'n mynd i Awstria. Mi oedd y bobl yma ar draws yr ymerodraeth Rufeinig i gyd yn dod â'i pres efo nhw, ond mwyn tralu treth y deml, mi oedd rhaid chi gael y currency cywir. Felly mi oedd pobl yn cyfnewid arian mwyn i chi gallu gwneud yr hyn oedd yn iawn yn y deml. A mae Iesu'n dod, a mae o'n deud, be ydych chi'n neud yn fama? Wan, mwyn yn helpu ni i ddeall, mae gen i lun bach o'r deml. Felly dyma safle y deml yn Jerusalem yng nghyfnod Iesu. A be oedd wedi digwydd? Dach chi'n gweld, mae yna 2 ddarn bach o sgwennu, dwi'n meddwl yma o'r ESV Study Bible mae'r llun yma wedi dod. Felly bod y sgwennu chydig bach yn fach i chi ddarllen, ond, ddangos yr hwn, dwi'n bod, na bo. Chi'n gweld y darn yma o gwmpas, hwnna oedd cwrt y cenhedlaeth, Gentile courts. Ac yn fanno, mi oedd y pobl o ddim yn Iddewon, pobl o genhedlaeth eraill, oedden nhw'n cael mynd mor bell a hynny, ond ydych chi'n gweld y wal yma fama? Mae'r sgwennu'n deud, the soreg, screen or railing, prohibited Gentiles or non-purified Jews from entering the temple courts. Felly, yr ochr yma, dim ond Iddewon a pobl oedd yn byr yn seremoniol oedd yn cael mewn. Felly, mi oedd cwrt y cenhedloedd fama yn y man ola oedd pobl o ddim yn Iddewon yn cael mynd mewn i'r deml. Ac yn fanna oedd y masnachwyr. Yn fanna oedd y cyfnewidwyr arian. Felly meddyliwch, mae pobl yn teithio cannoedd, ella miloedd o filltiroedd, mwyn addoli, a maen nhw bron a cyrraedd y lle maen nhw'n cael mynd. Dyn nhw'n cael mynd dim pellach. Ac yn lle bod yna ymdeimlad o foliant, a defosiwn, a gweddio i'r arglwydd, be maen nhw'n gwybod? Brefu. Dych chi wedi bod mewn marchnad? Pobl yn gweiddi. Oi, dwch chi fama, Gynna i deal gwell i chi.
Mae o fel bod mewn merchnad. A mae Iesu mynd mewn i'r deml lle mae Duw yn cael i amlygu, lle mae pobl yn dod i gyfarfod Duw, ac yn hytrach na cael yr awyrgylch yna o addoliad o ganolbwyntio ar Dduw, mae yna brysurdeb dynol. Mae yna sŵn, mae yna lwythi o bethau i dynnu sylw pobl oddi ar addoli Duw. Dyna pam mae Iesu yn deud, allan â chi. Gewch chi wneud o tu allan, gewch chi wneud o'n Jerusalem, peidiwch â wneud o'n fama. Dyma pan mae o yn deud y geiriau, peidiwch â gwneud tu fy nhad i yn dŷ masnach. Ddylsach chi ddim gwneud hyn yn fama, achos fama ydy'r lle i ddod at Dduw. I blygu ger i frono a deud, gnad i dy waith. Nid dwi'n rhy brysur yn meddwl am rhywbeth arall. A mae'n hawdd i hynny ddigwydd yn dydy. Bod ni yn mynd efo un bwriad, ond mae yna rhywbeth arall yn tynnu'n sylw ni oddi ar beth da ni angen i wneud go iawn. Pan o'n i yn chwarae rygbi yn fy ieuenctid, oedden ni yn hyfforddi ar nos Wener. Ac yn y tîm ieuenctid Nant Conwy, ond yna lot fawr iawn o'n ffrindiau, lle o'n i wrth y modd. A dwi'n cofio cael ffraig yn yr hyfforddwr un nos Wener. Achos oedden ni i fod i wneud rhywbeth, ac o'na grew o honna i am ffrindiau, ac oedden ni'n kind of di anghofio beth ni fod i wneud, ac oedden ni jyst yn siarad. A dyma'r hyfforddwr yn gweiddi yna ni'n deud, o ia, beth ydych chi'n neud? Dwi'n mynd i, mae hwn yn mynd i upsetio rein i chi. Beth ydych chi'n neud? Dim merched y wawr di hwn. Hyffordd training rygbi dio. Ac oedden ni'n, sori. Hynny di, mae siarad efo'ch cyd chwaraewyr yn beth da, ond oedden ni yna i treinio, oedden ni yna i hyfforddi, ond na rhywbeth di tynnu'n sylw ni oddi ar be oedden ni fod i wneud. A dyna'n union oedd yn digwydd yn y deml. Oedd y cyfnewidwyr arian, y bobl oedd yn gwerthu'r anifeiliaid, yn gwneud rhywbeth o ddim yn ddrwg yn o'i hun, oedd yn help i bobl petai o wedi digwydd yn y lle cywir, ond oedden nhw wedi mynd â fo i mewn i dŷ fy nhad, tŷ'r arglwydd. Ac felly tynnu sylw pobl oddi ar pam oedden nhw yna a be oedden nhw fod i wneud, sef myfyrio ar y fawredd a sancteiddrwydd Duw. A mae Iesu ar awdurdod i ddeud, na, mae eisiau newid hyn. Gweitha'r gost, gweitha sut oedd pobl yn teimlo, a gallwch chi weld o ymatab yr arweinwyr i ddewig, oedden nhw'n mynd deud, oce, digon teg, nawn ni symud allan yma wan. Maen nhw'n dod yn ôl at Iesu ac yn deud, pa hawl sgyn ti? Pa awdurdod sgyn ti i ddeud hyn? Gai ofyn i chi ac i finna, be ydy'r pethau yn bywyda ni sydd yn debyg i hyn? Y pethau sydd ella'n iawn yn ddyn sy'n hynny'n yn ei lle i hunain, ond maen nhw wedi cychwyn ymyrryd ar y naddoliad ni. Maen nhw wedi cychwyn tynnu'n sylw ni oddi ar Iesu Grist. A tybed o'n i dydy o'n gallu digwydd mewn pethau lle fysa ni'n deud, ond mae gennyn nhw rôl i chwarae yn y naddoliad ni. Da chi siŵr o fod yn gwybod bod fi'n o hoff o ddarllen llyfrau. Ond pa mor hawdd ydy fi'n, hytrach na bod yn darllen llyfrau i yn rhywbeth sydd yn helpu fi i addoli Duw, mae o'n mynd yn ben draw yn ddyfo'i hun, a dwi jyst yn mwynhau mynd trwy lyfrau. Neu hyd yn oed, be os ydych chi'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth addoliad? Hyfryd, os ydy o'n eich arwain chi i foli'r arglwydd, ond pa mor hawdd ydy bod o'n just newid chydig bach, a wir, da ni jyst yn licio gwrando ar y gerddoriaeth? Neu da ni jyst yn licio edrych ar y fideos yna o'r pregethwyr yna? A mae'r addoliad, mae'n sylw ni ar y Dduw wedi cael ei wiro chydig bach. Mae'n hawdd yn gallu digwydd i ni'n dydy. Mae'n hawdd yn gallu digwydd bore yma. Lle da ni wedi dweud, da ni'n dod i addoli, ond mae'n rhywbeth yn chwarae ar yn meddwl ni. A da ni'n distracted. A da ni'n meddwl am beth da ni'n cael ei ginio, neu'r broblam mas gyda ni'n gwaith. Mae'n gallu digwydd i ni. Sylwch be mae Iesu'n wneud. Mae o'n hyd dad, a mae o'n deud, na, di hyn ddim yn iawn. Mae eisiau symud y pethau yma allan o'r ffordd. Mae eisiau iddyn nhw fod yn ei lle cywir, a sicrhau pan ydyn ni'n dod yn ei gyfnod o, pan da ni'n dod i'r deml bod ni'n rhoi yn golwg ar yr arglwydd fel ac y mae o.
Ac i chi a fi, pan da ni'n dod i addoli, da ni'n cyffesu bod y pethau yma yn gallu ymyrryd, yn gallu tynnu'n sylw ni, a da ni'n deud, Arglwydd, helpa fi i roi y pethau yna i gyd i ti, fel bod fi'n gallu rhoi fy hun yn llwyr i ti, mewn addoliad. Siarad efo fi, llenwa yng ngolwg i, ymryd i, a golwg ar Iesu Grist. Ydyn ni'n gadael Iesu ddod i mewn i'n bywydau ni a deud wrthon ni be i newid. Diolch yn gyffyrddus. Oedd y bobl yma ddim yn falch bod Iesu wedi dod i newid i trefnu addoliad. Da ni'n gwybod o'r ffys fe oedd na o newid 30 i 20 milltir yr awr. Da ni fel pobl ddim yn delio'n dda hefo newid, ond siawns os da ni'n caru Iesu Grist, bod ni eisiau deud, mae gynno fo'r hawl i newid sut ydw i'n addoli. Mae gynno fo'r hawl i newid sut ydw i'n byw fy mywyd. Pob rhan ohono fo. Heno yma, fyddwn ni'n edrych ar sut da ni'n siarad efo pobl. Sut da ni'n meddwl am bobl. Sut da ni'n gwario yn pres, sut da ni'n treulio'n amser. Mae gen Iesu'r awdurdod i ddod i mewn i'n bywydau ni a dweud, come on, i hyn yn mynd iawn. Be am newid? Ac mae o'n gwneud hynny achos bod gynno fo hawl i wneud hynny. Fel mab Duw. Ac mae gynno fo hawl i wneud hynny achos sut mae o yn ymddwyn pan mae o yn hyd at. Mae o yn clirio y bobl yma allan o ffordd, a gyda llaw mae o'n defnyddio chwip achos fel dydodd un esboniwr, sut arall ydych chi'n symud ychen allan o'r ffordd? Mae o angen cyfarpar mwyn cael gwarad o'r stoc mae gyd yna. Ac ar ôl gwneud hynny, adnod 17, cofiodd ei ddisgyblion eiriau'r ysgrythyr, bydd zel dros dy di yn fy ysu. Dyfyniad o Salm 69 ydy hon, os gan ni yr adnod i fyny. Ac felly mae'r disgyblion yn cofio Salm 69 ac yn deud, fel ac yr oedd Dafydd, y salmydd yn deud, mae zel dros dy di yn fy meddiannu neu'n fysu, felly mae Iesu wedi dangos hynny. Wrth ddod i'r deml, mae wedi deud, yr arglwydd ydy'r peth sydd flaenaf yn fy meddwl i. A mae nghariad mae nefosiwn i dros Duw yn golygu, dwi'n mynd i hyd yn oed ruffle a few feathers fysa nhw ddeud yn Saesneg. Dwi'n mynd i newid pethau pam achos dyna mae'r arglwydd yn ei heiddi. Dyna sydd yn briodol yn hyd Dduw. Dyna sydd ora i bobl Dduw. Ond mae yna ddau beth yn fan'na, does? Mae gan Iesu zel dros yr arglwydd, a'i sancteiddrwydd a'i gyfiawnder, ond mae gynno fo hefyd zel dros bod i bobl o yn addoli yn y ffordd gywir, achos mae o'n gwybod na dyna sydd i lles nhw. Felly meddyliwch, pam mae'r ysbryd glân yn pigo'n cydwybod ni? Pam mae geiriau Iesu yn gwneud i ni edrych ar yn bywydau mynd? Di hwnna yn iawn. Mae o'n gwneud hynny lles chi a fi. Diolch yn mynd i fod yn hawdd, diolch yn mynd i fod yn brofiad dymunol, ond fel disgyblion i Iesu Grist, da ni'n ymddiried y teimladau anymunol na iddo fo a dweud, ond dwi'n trystio pan wyt ti'n gwneud y gwaith yna trwy'r ysbryd, mae o yn llesu. Mae o mwyn i mi fod yn agosach ata ti, i'n addoliad i o'r arglwydd fod yn byr, fod fel ag y dylia fo fod i'n adeiladu i, a thrwy hynny i'n adeiladu ni fel pobl, i garu ac i ryfeddu fwy fyth at yr arglwydd. A sylwch o'r dyfyniad yma, Beibl.net yn gwylod yn dweud, mae fy zel dros dy di wedi fy meddiannu i. Dwi'n cael fy sarhau gan yr rhai sy'n dy sarhau di. Da ni'n gweld angerdd zel Iesu drost i dad, ond da ni'n ei weld o hefyd yn y ffaith bod o'n mynd i'r groes. Yndydan? Dwi'n cael fy sarhau gan yr rhai sy'n dy sarhau di, gwaradwydd, top yn deud, daeth gwaradwydd yr rhai sy'n dy waradwyddo di arna finnau. Pan da ni'n edrych ar Iesu mynd i'r groes, da ni'n gweld dyna faint o zel sgynno fo dros Dduw, ac i fyddhau i'w dad, dyna faint o gariad sy'n ganddo fo dros da chi a fi. Bod o yn gwneud pethau sydd yn codi gwrchyn yr awdurdodau, mae o'n mynnu mynd i'r groes, mae o'n mynnu deud yr hyn ddudodd o, oherwydd dyna sydd oedd o'n mynd i gyflawni'r gwaith mwyn i chi a fi gael dod at Dduw.
trwy faddeuant o, trwy bod o wedi talu'r pris. Wan, cyn i ni symud at y pwynt ola, dwi eisiau i ni feddwl am hyn. Da ni'n edrych ar Iesu a'i zel o, a'i ddewrder o, fysa ni'n ddeud yn ddynol yn y deml, a dwi'n siŵr bod chi fel fi wedi meddwl, dwi ddim fel. Mae'n zel i dros Dduw yn gallu bod yn wan iawn. Yn ddi ddim bron mewn cymhariaeth. Ac ella da ni'n gallu teimlo cwilydd ac yn dweud dwi ddim fel. Dwi'n gallu cael syniadau yma ynglyn â dwi eisiau gwneud hyn dros yr arglwydd ac o fewn hanner awr, mae'n rhywbeth arall. Be da ni'n neud? Wel, da ni'n troi at yr un sy'n llawn sel am di Dduw. Yr un nath fynd i'r eitha drosto ni a da ni'n deud arglwydd, maddau fi am hyn. Maddau fi am fy oer ni, neu di fywhau fi, neu di roi dy ysbryd i'n hanio fi i gael peth o'r zel yr wyt ti wedi ddangos. Dros addoli Duw, dros sancteiddrwydd, dros fyw y mywyd clod i ti. Nid yn unig, da ni'n gweld yn fama bod Iesu ar hawl ac awdurdod i aildrefnu addoliad, aildrefnu bywyda i bobl. Yn ail ac yn ola, da ni'n gweld yn fama bod gan Iesu awdurdod i agor ffordd newydd at Dduw. Adnod 18 ymlaen, yna heriodd yr Iddewon ef a gofyn, pa arwydd sydd gennyt i'w ddangos i ni, yn awdurdod dros wneud y pethau hyn? Pwy yw ti? Pa hawl sgyn ti i wneud y pethau yma yn y deml? A tebodd Iesu hwy adnod 19, dinistrwch y deml hon ac mewn tridiau fe'i codaf hi. Dywedodd yr Iddewon, 6 blynedd a 20 y by'r deml hon yn cael ei adeiladu. Mae'n glampo, so chi'n cofio gweld yr llun o'r deml, oedd o'n glampo adeilad enfawr, wedi cymryd 10 flynyddoedd i adeiladu, 46 o flynyddoedd. Ti'n mynd i ailgodi fo mewn 30? Adnod 21, ond sôn yr oedd Iesu am deml ei gorff. Felly, wedi iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw, cofiodd ei ddisgyblion iddo ddweud hyn a chredasant yr ysgrythyr a'r gair oedd Iesu wedi ei lefaru. Mae Iesu'n chwarae ar ystyr teml yn fama, ynddi. Mae'r Iddewon sy'n siarad efo fo yn meddwl am y deml yn llythrenol, yr adeilad, ac yn deud, sa'n byd yn mynd i gymryd lle hon. Mae Iesu'n deud, da chi'n meddwl am honna yn y dyfodol, pan da chi'n meddwl am deml, dwi eisiau chi weld hwn, fama. Fi ydy'r deml mae Iesu'n ddeud, ynddo? A pan fydda i wedi cael fy ninistrio, cael fy rhoi farwolaeth ar y groes, o fewn 30 fydda i'n dod yn ôl. Ac felly mewn ffordd arbennig y fama, mae Iesu'n deud, da chi yn rhoi'ch bryd ar yr addoliad yn yr adeilad yma, da chi'n impressed efo'r cerrig mawr, ond dwi eisiau deitha chi, dwi wedi dod i gyflawni be mae'r deml yn pwyntio ymlaen ato fo. Fi ydy'r deml go iawn. Fi ydy presenoldeb Duw yng nghanol ym mhobl. Fi ydy y lle mae pobl yn cael dod, fel bod yna aberth wedi dalu drostyn nhw. Ond dim aberth dydd ar ôl dydd ar ôl dydd, un aberth unwaith am byth ar groes Calfaria. Ac oherwydd yr un aberth yna nath Iesu, mae Iesu felly rwan yn sefyll fel y deml ac yn deud, os da chi eisiau dod at Dduw, dowch trwy fi, dowch ata fi. A dyna lle mae gwir addoliad yn digwydd i'r Cristion. Sydd yn gyfleus iawn i ni, ynddi? Achos pan da ni wedi colli'r adeilad, oedden ni'n arfer addoli yn efo, a da ni rwan yn rhywles, a fyddwn ni wrthos nesaf yn bang. Ond mae'r deml yn sefyll i ni ym mherson Iesu Grist. Ac dinistrio ar y groes, mi ail ddath yr deml honno yn ogoneddus o fyw ar y trydydd dydd, a mae hi'n sefyll. A ydych chi'n gwybod yn y nefoedd? Be sy'n yna? Datguddiad 21-22 yn deud, yn y nefoedd, fydd na ddim teml, achos ei theml hi yw'r arglwydd Dduw yn Iesu Grist. Ynddo fo mae'r man cyfarfod. Ynddo fo mae'n addoliad ni, mae'n calonna ni yn cael ei agor allan i roi yn hynny yn llwyr i'r arglwydd. Does na ddim ffordd arall.
Does na ddim man cyfarfod arall, mond yng Nghrist. Meddyliwch hyfryd ydy sylweddoli hynny. Wan, tro dwytha i ni fel eglwys, dwi'n meddwl, fod yn cyfarfod yn rheolaidd yn Neuadd Rhiwlas, mi oedd hi'n gyfnod Covid. Chi'n cofio'r dyddiau yna? Dwi wedi gweld rhai lluniau. Un person yma, un person yma, un person yma. Oedd pob peth yn cyfnod Covid yn deud, cadwch pellter, cadwch i ffwrdd. Da ni eisiau rhwystra rhwngtha ni a'r bobl eraill. Oedd yn horrible, dyd. Oedd o'n ddiflas. Pan ydych chi'n meddwl am gyfnod Iesu Grist, oedd y deml ac oedd yr abertha yn gwneud lot o hynny. Peidiwch chi bobl am hir, bobl bechadurus, peidiwch chi a meddwl gach chi jyst dod i'r lle mwyaf sanctaidd. Na. Mae yna bellter, mae yna broses, mae yna gadw ar wahân. A mae Iesu'n dod, a mae'n cyflawni yr holl gysgoda yna yn yr Hen Testament. A be mae'r Testament Newydd yn dweud? Mae yna ffordd newydd a bywiol wedi hagor trwy Iesu Grist yn unig. A'r darlun, wrth gwrs, y darlun cyfarwydd i ni, ydy pan nath Iesu farw ar y groes. Mae yna rhywbeth yn digwydd yn y deml, chi'n cofio? Mae'r llen fawr yna oedd yn gwahanu yr offeiriaid oddi wrth y cyseg yr mwyaf sanctaidd, y man mwyaf sanctaidd, y lle oedd Duw yn bresennol yn ei sancteiddrwydd, ond mond un waith y flwyddyn oedd yr offeiriaid yn cael mynd yna, mae'r llen yn cael ei rwygo o'r top i'r gwaelod. Yn arwydd o bod yr rhwystra yna, y cama yna, y pellter rhwngtha ni a Duw wedi cael ei ddileu trwy aberth Iesu Grist. Ac felly, os da ni'n credu'n Iesu Grist rwan, mae gennym ni fynediad yn syth ato fo. Fel ar ôl diwedd y cyfnod clo, pan oedd pobl wedi cael y brechu, mor hyfryd ar ôl y gap o 2 fetr, bod chi'n cael cofleidio y chanwyliaid a dweud, fel mae i fod. Da ni'n agos fel ag da ni yn dymuno bod yn agos. Y bythefnos yn ôl, da ni'n canu emyn, os gan ni symud ymlaen i'r sleid nesaf. Oedden ni'n canu yr emyn gorffennwyd y Meseia oes ei fywyd drost bechodau'r byd. A mae un o'r penillion yn deud fel hyn. Fe rwygwyd llen y deml fi a gorwyd ffordd i'r nefoedd fri. Trwy Grist, fe chwalwyd pob rhyw fyr pethau yn stopio ni rhag dod yna, mae croeso i bechaduriaid lu. Cyflawnwyd y cysgodion gaed, pob gair proffwydol ddaeth yn wir, fe weidodd oen di bechod Duw, gwaed y cyfamod newydd yw. Chi'n cofio fi'n deitha chi bod Iesu wedi cael gwarad o'r cyfnewidwyr arian a'r masnachwyr anifeiliaid achos bod nhw yng nghwrt y cenhedloedd? Fanna oedd y lle pellaf y cenhedloedd yn gallu mynd? Yng Nghrist, da ni'n genhedloedd, dydyn? Tybio, bod na neb o'na ni o waed i ddewig. Da ni'n genhedloedd, yng Nghrist, da ni'n cael mynd reit at Dduw. Mae'r mur wedi cael ei chwalu. Da ni'n gorfod aros o hir bell i mwy. Da ni'n cael mynd at Dduw ei hun trwy Iesu Grist a mwynhau ei gariad o fel plant iddo fo. Bod ni ddim yn y genedl yr oedd Duw wedi gwneud i gyfamod ag o yn yr Hen Testament, ond da ni yn bobl Dduw yng Nghrist rwan. A mae gynnon ni'r mynediad hyfryd yna, mae Hebreaid 10 yn sôn amdano fo. Achos bod Iesu, y deml newydd, wedi agor ffordd i ni trwy i farwolaeth ar y groes, mae'n golygu i ni, felly gyfeillion, gan fod gennym hyder i fynd i mewn i'r cysegr drwy waed Iesu. Ar hyd ffordd newydd a byw, y mae ef wedi ei hagor i ni trwy'r llen, hynny yw, trwy gnawd ef, a chan fod gennym offeiriaid mawr ar dydd Dduw, gadewch i ni nesau a chalon gywir. Mewn llawn hyder ffydd, a'n calonnau wedi teinellu yn lan oddi wrth gydwybod ddrwg, a'n cyrff wedi ei golchi a dŵr glân. Iesu di'r deml. Iesu sydd wedi agor ffordd newydd a bywiol i chi a fi, i gael derbyn cariad Duw y Tad, i gael mwynhau i bresenoldeb o gwaith i ysbryd o hyfrydwch cael bod yn rhan o deulu'r ffydd hefo'n gilydd.
A gwybod na nid oherwydd yn llwyddiant ni mae hynny wedi digwydd, achos pwy ydy Iesu a be mae o wedi wneud. Meddyliwch hyfryd ydy gallu deud. Dwi yn fy strygls, dwi yn fy ofna a'n ansicrwydd yn gallu dod i bresenoldeb Duw trwy Iesu Grist. A dwi'n gallu wneud o adra, dwi'n gallu wneud o yn Awstria, dwi'n gallu wneud o mewn ffordd hyfryd pan ydyn ni'n cyfarfod hefo'n gilydd fel hyn yn enw Iesu Grist. Ond dyna mae Iesu am i ni fod yn ei wneud. Ac wrth i ni wneud hynny, mae o am i ni dyfu yn yn cariad tuag at fo, mae o am i ni dyfu yn yn zel bod ni eisiau gweld pobl eraill yn dod i mewn. Eisiau gweld pobl eraill yn cael yr un fraint, yr un rhyfeddog ac yr ydyn ni'n ei gael o ddeud, credwch yn Iesu Grist, o mae'n hyfryd. Mae o'n ben, mae o'n ddechrau, mae o'n ddiwedd, fod i'r un y gallwn ni drystio pob peth iddo fo. Fod i'r un sydd ar awdurdod i newid yn bywydau ni. Gwell. Dos na neb arall, bysa ni'n meiddi o trystio pob peth maen nhw'n dweud. Ond hwn, mae'r gwynt yn gwrando arno fo. Mae'r tonna yn ei fyddhau iddo fo. Da ni eisiau bod yn rhan o ymoliant ar ei fuddod yna a gweld eraill yn dod i'r un man. Felly, wrth i mi orffan, gai ofyn i chi. Pa olwg, neu pa syniadau sgynnoch chi am Iesu Grist? Ydyn nhw yn syniadau sydd yn dod o'r Beibl, neu ydyn nhw'n ddarluniau bach da ni wedi dod yn gyffyrddus â nhw? Wrth i ni fynd trwy y gyfres yma, mi fyddwn ni'n gweld mwy a mwy o pwy di Iesu Grist o ongla gwahanol. Gweddiwch hefo fi y bydd yr ysbryd glân yn gwneud i ni weld o'r newydd. Waw, hwn ydi o. Hwn ydi'r un sydd yn troi y dŵr yn win ac yn dangos y gorfoledd a'r dathlu fydd na oherwydd be mae o wedi wneud. Hwn di'r un sydd ar awdurdod i newid, addoliad, newid fy mywyd i, agor ffordd newydd i fi ac i bobl eraill dim ond iddyn nhw ddod at Grist mewn ffydd. Ond dowch ni beidio bod fel y Phariseaid. Dowch ni beidio bod fel yr arweinwyr y deml yn deud, ond da ni jyst yn licio y bywyd fel da ni wedi gael o. Neu waeth fyth deud, gyna rhywbeth arall Iesu. Ti angen gwneud rhyw arwydd mwy mwyn impression. Mae di gwneud y cyfan yn barod. Galwad fawr yr Efengil, galwad fawr Iesu Grist ydy bod ni yn treulio amser wrth addoli, wrth fyfyrio, yn meddwl pwy ydy Iesu. Ac wrth trwy arweiniad yr ysbryd glân, wrth i ni weld o'r newydd pwy ydy o, bod yn addoliad ni'n cael i gyfoethogi, bod yn llawenydd ni'n tyfu, bod yn gobaith ni yn cael ei gryfhau o ddydd i ddydd. Clod i'w enw. Amen. Da ni am orffan y bore yma yn canu am y ffordd o achubiaeth, y ffordd o waredigaeth mae Iesu yn unig wedi agor wrth iddo fo farw ar y groes. Emyn Pantycelyn yn deud ffordd nid oes o waredigaeth, ond a gorwyd ar y pren. Llwybr pechaduriaid euog draw i byrth y nefoedd wen. Dyma'r gefnffordd gwna i mi ei cherdded tra bwydd byw. Nid my fi sydd yn rhyfela, dyw fy ngallu pennaf ddim, ond mi roes fy holl ryfeloedd i'r un godidocau rym. Yn ei allu minnau ddof trwy'r anial maith.
Alban. A theml ni welais ynddi, oherwydd ei theml hi yw'r arglwydd yw, yr holl alluog ar oen. Nid oes ar y ddinas angen na'r hael mae'r lleiad i dywynu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleuo, a'i lamp hi yw'r oen. A bydd y cenhedloedd yn rhodio yn ei goleuni hi, a brenhinoedd y ddeiar yn dwyn ei gogoniant i mewn iddi. Byth ni cheir ei ffyrth y dydd, ac ni bydd nos yno. Arglwydd, da ni'n diolch am waith Iesu Grist, am awdurdod Iesu, a da ni'n gofyn y bydd hynny'n dod yn fwy ac yn fwy gwir i ni trwy ffydd. Plyg ni o Ysbryd Sanctaidd. Plyg ni i fod yn weision sydd yn dibynnu ar dy ras di, sydd yn bodloni ar i fyddhau ti, ac sydd yn deheu am dy weld di'n gweithio yn ein bywyda ni ac ym mywydau eraill o'n cwmpas ni. Derbyn yn diolch a mawl a gweithio clod i thenwn yn plith ni ac yn y byd, achos bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiad sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen.